¿Y si te dijera que estos audífonos no son para escuchar música, sino para dormir mejor? Estos son los Soundcore Sleep A30 Special de Anker, unos earbuds diseñados específicamente para ayudarte a conciliar el sueño. Incluso si estás en un avión, hay ruido, ronquidos o tráfico alrededor. Lo primero que llama la atención es su diseño ultra compacto. Son pequeños, ligeros y prácticamente planos, pensados precisamente para que puedas dormir incluso de lado sin ningún tipo de molestia. Además, incluyen varias almohadillas y Airwings para encontrar el ajuste perfecto. Y ojo, aquí está lo interesante. No solo se trata de cancelación de ruido tradicional. Estos tienen un sistema de triple reducción de ruido, es decir, cancelación de ruido activa, aislamiento pasivo y algo que han llamado Adaptive Snore Masking, que detecta automáticamente los ronquidos y reproduce audio para cubrirlos en tiempo real. Vamos, básicamente están listos para combatir el enemigo número uno del sueño. Desde la app puedes acceder a sonidos relajantes, ruido blanco o incluso usar tu propia música o podcast. También integran monitoreo de sueño y alarma inteligente, todo enfocado en mejorar cómo descansas. Prometen hasta 10 horas de carga, suficiente para toda la noche, y hasta 50 horas usando el estuche de carga. En mi experiencia de uso, se sienten muy cómodos y claramente están pensados para un nicho muy específico. No buscan ser los mejores en audio, sino en ayudarte a dormir mejor, y eso cambia completamente la idea de lo que deben ser unos audífonos para descansar. Ahora la pregunta es, ¿realmente pueden mejorar tu descanso o solo son otro gadget más? Por favor, déjame tu opinión en los comentarios. Muchas gracias por ver este video, mi nombre es Raúl Álvarez y nos vemos pronto.